Rydyn ni'n cyflwyno dull newydd o ddysgu. Un a fydd yn eich helpu i ddatgloi mwy o ffocws a mynediad at brofiadau yn y byd go iawn. Un a fydd yn ryddhau eich meddwl i archwilio. Ffordd newydd o ddysgu sy'n adeiladu eich gyrfa. Yn hytrach na chydbwyso llawer o ofynion cystadleuol, byddwch chi'n symud drwy 4 bloc adeiladu gyrfa bob blwyddyn. Bydd hyn yn rhoi'r ffocws a'r gofod i chi wneud cynnydd go iawn. Mae pob bloc yn cael ei siapio gan y diwydiant rydych chi am weithio ynddo. Mae cyflogwyr y byd go iawn wedi lliwio eu dyluniad i'ch helpu i symud yn agosach at eich gyrfa yn y dyfodol. Ar gyfer pob bloc, byddwch yn gweithio ar brosiectau a thasgau ymarferol yn seiliedig ar heriau gweithle gwirioneddol gan adeiladu sgiliau a phrofiadau gwerthfawr. Mae asesiadau'n newid hefyd. Mae llawer o'n cwrsiau yn disodli aroliadau traddodiadol, oni bai bod y gofyniad proffesiynol yn ei gwneud yn hanfodol. Yn lle hynny, byddwch yn cael eich asesu drwy brosiectau a gweithgareddau ymarferol sy'n dangos eich sgiliau cymhwysol. Erbyn i chi raddio, bydd gennych fwy na cymhwyster. Byddwch chi'n barod ar gyfer eich gyrfa. Bydd gennych bortffolio a phrofiad gwaith y gallwch ei ddangos. Oherwydd ni ddylai dysgu deimlo fel theori ailadroddus. Dylid ei gymhwyso yn ymarferol. Darganfyddwch fwy ar decymru.ac.uk.